Дьэ, үтүө киэһэ, күндү доҕоттор! Маны биэриигэ кыттар сылдьар дьону доҕоттор диэн ааттыыллар диэн буолар. Ол аата бары доҕордуу дьон буолабыт. Доҕордуу дьон диэн биир санаалаах, көмөлөсүһэр, биир сыаллаах-соруктаах дьон буолуохтаахтар. Онон бары саха тылын ыраастык туттар, тылы дьадаппат, сыыһырпат, дьүдэппэт мөккүөрдээх буолуохтаахпыт. Дьэ, биһиги кэммитигэр, бу кэмҥэ успуорт олус сайынна, көрүҥэ да элбээтэ, эҥин-эҥин саҥа көрүҥнэр бааллар, онно биһиги оҕолорбут оскуола оҕолоро кытта ситиһиилэнэллэр, ити үөрүүлээх. Дьэ бу гынан баран үөрэтиһии суох быһыылаах оскуолаҕа даҕаны биридимиэттэргэ саха тылыгар ордук үөрэнии мөлтөх курдук көрөбүн мин. Успуорка дьоҕурдаахпын диэн ону эрэ өрө тутан, онно эрэ үлүһүйэн сылдьааччы сибилигин даҕаны элбэх быһыылаах. Биһиги бастакы тустууктарбытын бары хайгыыллар этэ. Ньукулай Күөгэлэп, Владимир Варламов, Дмитрий Максимович игин буоланнар дьэ бары университекка бэрт үчүгэйдик үөрэммит оҕолор уонна сорохторо онно хааланнар да өссө бэрэпиэссэр игин буолбуттара. Ити үгэс үгэс диэн буолар ити кэмнээҕи үчүгэйдик үөрэнэр үгэс кэлиҥҥи өттүгэр кыайан тарҕаабата дуу хайдах дуу. Дьиҥинэн успуорка учуонайдар тахсаллар, ол доктордар да бааллар. Ол гынан баран дьэ тылбыт хайдыбат, успуорпут тыла. Дьиҥинэн сахаҕа ити успуорт тылын сахалыы этэр кыах баар. Саха тыла ойуулуур-дьүһүннүүр дьоҕура улахан диэн Кулаковскай да бэлиэтээн турар уонна кини да бэлиэтээбэтэҕин иһин кэлин даҕаны киһи барыта билэр өйдүүр буола. Ол онтубутун иһин тоҕо туһаммаппыт буолла? Худуоһунньуктары үөрэтэр улахан худуоһунньуктарбыт оҕону саха оҕотун олордон эрэннэр барытын нууччалыы быһаараллар. Оннук от, маннык от, игин диэн ол өҥү түһэр, бу өҥү түһэр, игин диэн этэр кыахтара суох, ол олох хатаммат быһыылаах. Академиктар игин даҕаны дьэ ол итинник санаа академиктарга тиийбэт. Ол иһин биһиги дьоммут, идэлээхтэрбит саҥалара сахатыйан быстыбат. Бары нууччалыы, туох баар терминнэрэ, судургу даҕаны тыллара бүтүннүү нууччалыы. Онон буккаас хааһы тыл буолар. Буккаас хааһы тыл диэн киһи өйүн сыыһырдар буолла. Ыраас тыл үчүгэй олохтоох, өйдөөх-төйдөөх хаҥаҕа баар буолар. Дьэ, успуорка оо дьэ элбэх даҕаны тылы мин оттон ити биһирэм тылбар кэпсии сатаабытым, ол гынан баран син биир мүнүүтэм аҕыйах буолар, бэйэм кэпсиэхтээҕим элбэх буолар, инньэ гынан куруук итэ кэпсээбэт идэлээхпин. Ол аата бэйэм сатаабатым да буолуохтаах, сатаабатым да быһыыта. Олох сатыыр киһи эрдэттэн үчүгэй баҕайытык чопчу былааннанар киһи, кыра-кыра соруктары туруорар киһи ситиһиэ эбитэ буолуо. Ону буолла мин оннукка үөрэнэн биэрбэппин, наар тугу эрэ харбаһан, элбэҕи биллэрэн хаалбыт киһи диэх курдук. санаалаахпын. Дьэ ол иһин оннооҕор ити чэпчэки атлетикабытыгар саха оҕо былыр-былыргыттан саҥарбыт саҥатын умнан кэбиһэллэр быһыылаах эбэтэр үрдүк үөрэҕи эһигин бүтэрэн кэлэн бараннар нууччалыыта үчүгэй дии саныыллара буолуо, сахалыыта бу хайдыбатах тыл диэн өйдүүллэрэ буолуо. Успуорка бег диэн, бег. Ол бег баар буоллаҕына булгуччу сүүрүү диэн тылбаастыыллар. Ол сүүрүү буолбатаҕа. Успуорт буоллаҕына күрэхтэһии, күрэхтэһии бүтүннүүтэ сырсыы диэн өйдөнөр. Сахаларга төһө ыраах сиргэ сырсаргын бэйэҥ болдьоһоҕун, кэмнээх сир буолар. Аты эмиэ сырыһыннараллар, аты сүүрдэллэр, ону аттар дьэ сүүрдүлэр игин дьэ диэн ол бэйэлэрэ сүүрэ сылдьар курдук саҥа олус элбэх буолар. Онно сүүрдээччилээх буолла, киһилээх. Көннөрү сыбыдах ат дуу, ыҥырдаах ат дуу сүүрэ сылдьыбат, күрэхтэспэт. Ону мындыр киһи, сатыыр киһи сүүрдэр, үөрүйэхтээх киһи. Ол иһин былдьаһык буолар үчүгэй сүүрдээччини. Уоннатан үчүгэйдик тутар буоллахтара дии үчүгэй сүүрдээччини. Ат баайааччы диэн игин диэн, дьону барыта тренер игин диэн хайдах ханна сылдьар дьоннорун мин сатаан санаабаппын. Саха ортотугар сылдьар буоллахха, саха дьоно сахалыы тыллаахтар, сахалыы саҥалаахтар, ол быһыытынан саҥара сылдьыахтаахпыт, тылбытын харыстыахтаахпыт. Олох хайа да дойдугуттан кэлбит дуу, атын сиргэ сылдьар дуу курдук үлүгэр. Олох тылы бүтүннүү биэк диэн сырсыы күрэхтэһиигэ. Оттон көннөрү мээнэ сырсыбакка, күрэхтэспэккэ түргэнник барар буоллахха ол аата дьэ сүүрүү. Дьэ сүүрүөх диэн эттэххинэ ол аата мээнэ куотуспакка сүүрэҕин, түргэнник ханна эрэ тиийээри, дьэ сүүрүүнэн барыахха диэн, сүүрэн барыахха диэн. Оттон ол от күрүөтүгэр диэри сырсыах игин диэн буоллаҕына эбэтэр дьэ ол күөл уҥуорга диэри сырсыах диэн буоллаҕына дьэ ол аата ким төһө кыанарынан, төһө түргэнинэн, айылҕата төһөнү биэрбитинэн сүүрэллэр. Ити олох биллэр буолла. Аны куобах диэн, ону булгуччу куобахтааһын диэхтээхтэр, прыжок диэн ол ыстаныы дииллэр. Барыта ыстаныы, үрдүгү ыстаныы, үгүн уһуну ыстаныы игин диэн. Сахалар үрдүгү ыстаныы диэбэттэр этэ. Быа көтүүтэ дииллэр этэ, успуорка быа көтүүтэ. Урут былааҥка эҥин диэн суох. Успуорт инбэнтээрэ тэрилэ кэлбэт, бэйэлэрэ оҥостубаттар, мастарыскыай игин диэн суох. Көннөрү уус киһи буоллаҕына мээнэ ханна сатанар сиригэр онно хоспоххо тутуохха дуу уһанар. Онно анаан дьиэ тэринэр кыахтаах киһи оччотооҕуга суох, солото да суох оннук туттуоҕа. Онон ол икки ураҕаска, икки ураҕаһы сиргэ батары хаайан баран дьэ өтүүнү тардан турар биир киһи. Өссө ол тутан турар маһыгар эрийэр бу киһи быа тыла барыа диэн. Ол эрийэн баран ыга тутан турар. Дьэ бу хайдаҕай өй даҕаны оччотооҕу миммэттээ бу киһи атаҕа тупсуттан дуу, хототуттан дуу игин иҥиннэҕинэ күннүк тохсутуйан өлүөн сөп буоллаҕа дии. Ол ону өйдүү суох. Ону кэлин үөрэх хайдан ол соҕуруу сылдьыбыт дьон иһин өйдөнөннөр көннөрү ураҕаска сыһыары тутан турар буолбуттара. Оннук үөрэтэллэр этэ, сыһыары тутан, таарыйда даҕаны түһэрэр курдук. Ол сөп буолла. Дьэ ону үрдүү көтүү диэн. Көтүү диэн дьиҥинэн туох барыта көтөр. Сылгы көтөн тахсар, көтүгэн сылгы баар буолар. Көтүгэн киһи баар буолар эбит. Тугу баҕарар иннигэр түбэспити күрүө буоллун, остолбо үүт күрүө буоллун, ону барытын үрдүнэн көтө сылдьар дьон баар буолаллар үһү. Сылгы эмиэ. Ол оннооҕор миинэн иһэр аттарын көтүтэ үөрүйэхтэрэ буолуо, көтүтэн тахсаллар, көтүтэн киирэллэр. Уус Алдаҥҥа биир көтүгэн Мыдьаа диэн диэн ким диэн дуу киһи үөскээ сылдьыбыт. Өрдөөҕү киһи буолбатах, сэрии кэнниттэн да баар эбит быһыыта. Ол киһи ордук улахан муҥутуур идэтэ көтүгэн эбит. Көтүгэнэ сыгынах буоллун, туох буоллун, тыаҕа да сылдьан арыҥах маһын үрдүнэн көтөн ааһар идэлээх киһи эбит. Ол бултуур буоллаҕына иһин сүгэһэрдээх аһын буолуо. Ол сүгэһэриттэн иһин кини иҥнибэт. Оннук онон ол аат иҥэрбиттэр көтүгэн диэн. Ону биһиги тоҕо көт диэбэппитий билигин көтөр диэн. Ото сылгыны көтөр дииллэр, көтөн таҕыста диэн көтүгэн онон ити аты үчүгэйдик көрө сылдьаар, баайаар игин диэн, адаҕалаа диэн игин кэпсэтэр буолуохтаахтар. Итиитик тыллар уонна оттон үрэҕи көтөн, көтөн ааспыт диэн эмиэ баар дии. Уҥуор түспүт диэн. Ол эмиэ көтөн, били ырааҕы күдээрийэн ааһар буоллаҕына, ол көтүү диэн аатырар быһыылаах. Онон биһиги норуоппутуттан үөрэниэхтээхпит сөптөөх саҥаҕа, тылга-өскө. Ол норуоппут билигин тыла дьадайан, сыыһыран да турар буоллаҕына, урукку саҥабыт, сөптөөх саҥабыт баар буоллаҕа дии. Ол ону биһиги булан тутта сатыахтаахпыт. Киһи буолан баран бу хайдаҕый, бу тугуй игин диэн хасыһар, сураҕалаһар, дьонтон ыйыталаһар уонна сөптөөҕүн булан ылар. Уонна оттон этэр киһиттэн биирдэ истибитин, биирдэ көрбүтүн умнубат буолла, аны ыйдьар. Бу ааһырбыт киһи умнуган, сорох үгүс киһи умнуган быһыылаах, эн биир умналлар. Оттон олох умнубат дьон диэн дэҥҥэ баар буолаллар быһыылаах, айылҕа биэриитэ. Холобура, Сэмэн Тиитэбис Уруукап дьэ умнугана суох киһи эбит. Олох атыныгар хантаан билбэтим, оттон ити хоһоону нуучча улуу бэйээттэрин бэйээмэлэрин бүтүннүүтүн өйүгэр тута сылдьар. Ону куруук санатынан үөрэттибэт, элбээбэт буолла. Олох биир киһи айымньытын үгүс айымньытын ааҕа кэбиһэр. Ол маҥнай биирдэ аахпытын өйдөөн кэбиһэр киһи. Дьэ бу хайдаҕый? Үрдээх өйдөөх дьон баар ааҕара бэрт, онон өйө хайдах хаалбыт быһыылаах бэйэтэ айылҕаттан өйдөөх киһи. Ити хаста да истэн турабын уонна суруйбута да баар буолуо. Ханнык эрэ бэйээмэни ааҕан баран бу 1949 сыллаахха үөрэппитим диэн. 49 сыллаахха үөрэппит бэйээмэм диэн. Дьэ бу сөҕүмэрдээх, оннук өйдөөх дьон элбэхтэрэ буоллар олус бэрт буолуо эбит. Ону син биир хомолтолоох, биһиги кыайан хайдыбаппыт. Аттыбытыгар улахан хайдыылаах дьон бааллар эбит. Ата арытыалатан, быыстатан. Ол холобура дьэ ол улуу талааннаах киһи диэххэ сөп. Уруукабыт. Ол улуу талаанын ситэ арыйбакка бар дьоҥҥо кэлэр сүһүөх дьоҥҥо хаалларбакка дьэ бу үлэлээн-хамнаан аастылар. Ол телевидениеҕэ Биир чаастаах эрэ биэрии. Оттон ол кини төһөнү билэрин барытын устан ылыах баара буолла. Уонна оттон ол барытын биирдэ биэрэн кэбиһимэҥ аа. Кэлин уура сылдьан, уларыта сылдьан, ким тугу сөбүлүүрүнэн, көрдөөбүтүнэн, көрдөспүтүнэн биэрэн иһиэххэ буолла. Олох үйэ-саас тухары хамсаабат баай буолуохтаах. Итинник айылҕа биэриитин билигин көннөрү тылынан кэпсээтэхтэринэ да, ханна эрэ суруйдахтарына даҕаны итэҕэйээччи аҕыйах буолуо. Ону илэ көрдөрүөххэ буолла, илэ иһитиннэриэххэ. Онон биһиги ситиһиибитин ситэри көрдөрбөт айылгылаах дьоммут. Төһө да үөрэхтэммиппит иһин, ол салайар дьон оннук тутах өйдөөх буоланнар, ону толорооччуларын эмиэ ол оннук эрэ үлэлииллэр иэччиэллэр. Оттон киэҥ, дириҥ өйдөөх, ырааҕы саныыр киһи буоллаҕына, салайар буоллаҕына, аны биири уһулларан баран аны салгыы барытын уһулларыан сөп эбит. Ол билигин олох сыыппаранан үлэлиир төһө баҕарар истээх тэрил үөскээбитин кэннэ ону суруйтаран ылар туох даҕаны эрэйэ суох буолуохтаах этэ. Урут бүлүөҥкэ диэн тыллаахтар, бүлүөҥкэ суох диэн. Онон төһө да үчүгэй биэриини тастан сылдьар киһи киэнэ буолла ордук буолуо бука хотторон кэбиһэллэр уонна ол үрдүгэр суруйаллар. Төһө да көрдөс, төһө да ааттас, быһаара сатаа, ону истибэттэр. Мин 200 биэриим буолуор диэри 100 диэн, 1,5 сүүс диэн, 200 диэн төгүрүк ахсааннар буолла. Ол олорго дьиҥинэн ыйыталаһыахпын сөп эбит, ону киһи өс киирбэҕэ эҥинэ буолан бэйэм көннөрү курдары өйдөөн барытын суруйан иһэллэрэ буолуо диэн санааммын ыйыппат этим. Ол тоҕо уруккуну, былыргыны артыыстар саҥаларын игин уонна пьесаҕа оонньообуттарын игин биэрэр буолаллар этэ. Бүтүн биэриилэри, бүтүн пьесэлэри. Онон баара буолла дии саныыбын. Оттон ол 100 буолбутугар ыйыттым, биир олох тутаах истээччим өлбүтүгэр, аһыылаах киһи өлбүтүгэр бу онно анаммыт биэриибин саатар хаалларыҥ диэн көрдөспүппүн олох даҕаны ылымматахтара. Хараама тыбыс-тымныылар таарыйтарбаттар онно таарыллыбаттар. Дьэ мин ону хайыахпыный да хомойор эрэ буоллаҕым дии. Инньэ гынан үйэтитии атын аныгы дьон, атын дьон истиилэригэр хаалларыы суох. Ол туһунан өйдөбүл. Дьэ билигин арыы иһин туохтууллар ураҕа, ону-маны хааллараллар. Кыһыл көмүс биэриилэр диэн пуонда диэн Оннук тэнийдэҕинэ үчүгэй буолуон сөп. Улуу өйдөөх дьон кэлэн барыталаатылар, өссө да кэлиэхтэрэ, билигин да бааллара буолуо. Олору ыгын устуталаан өйдөрүн-санааларын бар дьоҥҥо хаалларыах баар. Бэлиитикэ диэн бэлиитикэннэн улахан сололоох, үрдүкү сололоох дьон билигин бааллар, кэлин эмиэ суох буолан хаалыахтара баара. Оччоҕуна кинилэр тустарынан бүгүн этиллибэтэҕи, этиллибэти эттэрбэттэрин кэлин этитиэхтэрэ буолла. Ол ону ууран кэбиһиэххэ. Тоҕо ити өйбүт наһаа татымый? Барытын устубуккун биэрэн истиэн суох. Ону кэмэ кэллэҕинэ, ону кэм ирдэбилэ баар буоллаҕына, көҥүлэ баар буоллаҕына биэриэххэ сөп этэ. Онон мин олох айан үлэлиэххэ, көҥүл санаалаах буолуохха диэн өйдөөхпүн. Оччоҕо үчүгэй тахсар буолла. Норуоппут үчүгэйин саамай сүмэтин биһиги харыстаан илдьэ сылдьыахтаахпыт, хаалларыахтаахпыт. Ол онтубут тутах итэҕэс суох даҕаны сорох өттүнэн. Итигирдик успуорка түөрэтэ барыта нууччалыы буола турдаҕына ыраас сахалыы саҥа диэн хантан кэлиэй, барыта буккаас, хааһы тыл буолар. Игин-игин ити нууччалыы этэллэринэн простонароднай диэн, оттон сахалыыта мара тыл диэн. Мара тыл, мара, ол аата куһаҕан тыл. Бу манан саҥарабыт киһи быһыыта. Биитэччэҕэ сөп түбэспэт тылынан саҥарабыт. Холобура, дьэ бу туох диэн баар дии Бастакы хапсыһыыларыгар Занабазарга 90 ахсааҥҥа сабырыттаран баран Учашиловкаҕа киирсиилэригэр Владислав Кривошапкин 6-5-кэ итиэннэ Христофор Потаповы 12-6-ҕа баһыйа тутаттаата диэн. Дьэ бу Утешиловка диэн тугуй? Мин маны сатаан өйдөөбөппүн буолла, успуорка сыһыана суох киһи, тустууга сылдьыбат киһи. Ол иһин маҥнай улаханнык сылдьыах курдук этим. Устудьуоннуу да сылдьан уонна ол кэнниттэн үлэһит буолан баран маҥнай. Ол гынан баран арай биирдэ өйдөөбүтүм, арай биир киһи миигин кырбаары гынар, иннигэр олорор, инники мин буолла кэннин диэки олоробун ити пааркаҕа. Ону мин билбэт буоллаҕым дии. Үчүгэйдик тустар киһи эбэтэр хантан эрэ сылдьар соҕотох киһиэхэ ыалдьар эбиппин. Булгуччу сахаҕа, булгуччу биһиги киһибитигэр диэн өй-санаа суох киһитэ эбиппин. Онно биир куруһууннуу араспаанньалаах киһи баар. Хабаровскайтан дуу, хантан дуу сылдьар, дьэ биллэр улахан спортсмен быһыылаах. Онно ыалдьабын, мин үөгү бөҕө буолабын, хаһыы бөҕө буолабын. Ону баары көрөн кырбаары һуппайан турда үүннээтэ. Мин ону соһуйдум, хайдах бу бэйэлэрэ төһө үөгүлүү олороллор, ол гынан баран ким да кими да кырбаабат, кимиэхэ да суоһурҕаммат. Миэхэ буолла суоһурҕаналлар. Оттон буолла били атын дойду киһитигэр ыалдьар диэн эбит. Мин ону абааһы көрдүм, ол хайдах успуорт диэн буоллаҕына ол булгуччу бэйэ киһитигэр ыалдьыллыахтаах диэн булуохтаах диэн өйдөөхпүн мин. Тэҥ буолуохтаах киһи киһиэхэ. Ол ону дьэ аты баран тустааччылар даҕаны өйдүүллэрэ буолуо. Өйдүөх да тустаахтар. Кинилэргэ ыһыытаабат, хаһыытаабат, үөгүлээбэт үһүлэр үчүгэйдик тустар буоллахтарына санааларын көтөҕөн оннук ол үчүгэй буолла. Онно эмиэ өйдөөх, төйдөөх, үчүгэй санаалаах дьон баар буоллахтар. Олоруҥ ол эмиэ көрөннөр бу киһи үчүгэйдик тустар эбит ээ диэн ол үөгүлүүр хаһыытыыр буоллахтара дии. Сөбүлээннэр бэйэлэрин дьонноругар үөгүлүүллэрин оннугар. Оттон ити Александр Иванов Ираҥҥа баран тустарыгар хайдах курдук үөгү-хаһыы бөҕө буолбутуй? Суруйбуттара да үчүгэйэ бэрт этэ. Уйбаан Уһунускайдаах суруйбут этэ уонна эмиэ ким эрэ суруйбут этэ. Олох киһи уйадыйар, үөрүүтэ үрдүгэ бэрт, чахчы барахсаны. Олох дьэ бухатыыр диэннэр олох бу ирээннэри барыларын охтоттуур, туох ааттаах сүдү бухатыырый диэн тустуу бүппүтүн, тустан бүппүтүн кэннэ өссө тута сатыыллар, тутан көрөөр, онно кинини таарыйбыт киһи дьоллонуохтаах эбит итэҕэллэринэн. Дьэ бу хайдах олох киһи уйатыйар эрэ, бу норуот диэн маннык үчүгэй санаалаах, үтүөнү, үрдүгү, кэрэни хаһан баҕарар сыаналыыр. Онон ол үтүө санаа баар буолуохтаах. Булгуччу ол бэйэмсэх санаа диэн буолбатах, мин санаам итинник. Аны биһиги Былыргы төрүт өбүгэбит дьонун аата уола сахалыы үһүйээннэргэ, сэһэннэргэ иһин хаалыталаабыт. Манна сорохторун киэнэ биллэн турар. Барыларын киэнэ буолбатах, барыларын киэнин билэр дьоннор өлүтэлээн хаалбыттар. Кэлин ити суруйар игин үгэс баар буолтун кэннэ, инньэ гынан олору суруйбакка хаалбыттар. Холобур, Тыгын оҕолорун, игин ааттарын барытын ааттыыллар этэ. Онтубут буоллаҕына, били хаһаахтар кэлэн суруйаннар ааттара уларыйан хаалан, саха киһитэ кыайан өйдөөбөт. Ол үөрэҕэ суох хаһаах мээнэ баллырдаах суруйбута киһи өйдөөбөт, билбэт буолла. Туох диэн аат буоларын. Ону билэр эрэ өттүгүн арааран билэҕин. Холобур, биһиги дьоммут билиҥҥи суруналыыстар уонна көннөрү эмиэ успуорду билээччилэр, устуоруйаны, онобулу билээччилэр ити суруйаллар дьоммут ааттарын. Онно Маһары Баһыакап дииллэр. Маһары Баһыакап. Баһыакап диэн буолла олох тиэрэ тыл буолан тахсар. Дьиҥинэн маттыбыт Бөдьөкө Бөҕө уола Бөдьөкө Бөҕө. Ол хайдах Баһыакап буолуон сөбүй? Баһыак дуу, Баһыа дуу уола буолбатах буолла. Бөдьөкө уола. Ону ол хаһаахтарын ити мин ханна саҥарабын урукку дьонум сахалар уруйан да хаалларбыттарынан уонна саҥарар да саҥаларынан казак диэн суруттараллар казак ону ак диэнинэн бүтэрэн саҥарар хата билигин үөскээтэҕэ дии нууччалыы билэрэ бэрт буолар казак диэн дьиҥинэн хаһаах диэн хаччы хамсаатаҕына хаһаах хамсыыр диэн өс хоһооно баар дьонноох хаһаах диэн ол ону ханна гыналлар итиитик тиэрэ-маары нуорпалаан тылбытын уларытан кэбиһэллэр, алдьаталлар, үгэһиттэн туораталлар. Итинэн тыл үгэстээх уонна ол үгэс тутуһуллуохтаах, ол иһин үгэс диэн аатырар. Бөтөкө буоллаҕына, Бөтөкө уола, Бөтөкө Бөҕө уола диэн суруйуохтаахпыт сахалар. Ол нууччалар баҕар Базеков да диэтиннэр ээ, Базеков. Ону тоҕо биһиги үтүктүөхтээхпитий? Билэбит, бу Бөтөкө уола, ол аата Бөтөкө, Бөҕө Бөтөкө уола диэн этиэхтээхпит. Онон Бөтөөкө бүгүн диир олох табыллыбат Бөтөөкөп диэн. Бэйэ киһитин аатын уларытан кэбиһэр диэн Таммат ол кэлин Бөтөкө уола диэн баара умнуллан хаалыа. Артыыпта эҥин эҥин. Ону иһитинэн ситимнээн били дорҕооммутун куруук ахтыһа туруохтаахпыт. Саха дорҕоон, дорҕоон дьүөрэлэһиитин тутуһар тыллаах омукпут. Хайа да омуктан биһиги оннук улаханнык анаан тутуһабыт дорҕоон дьүөрэлэһиитин. Ону буолла билигин биллэн турар умнубут дьоммут элбэх. Оҕону ааттыылларыгар, киһини ааттыылларыгар олох хахатылыга сатамдьыта суох ааттары биэрэллэр. Ол оннук сылдьыаҕа, үйэттэн үйэҕэ барара буолуо, олус хомолтолоох, тылбытын алдьатар. Ити саха аатын көмүскүүр ыйаах тахсыан иннинэ ин кэпсэтиигин буолан дьүүллэһэн көрө сылдьыыппыт, онно олох истибэттэр истибэт бэйэтэ тугу эрэ этэ сатыыр, ол онон бара тураллар. Дьиҥинэн ити Бөдьөкө уола Тыгын кыыһа игин диэн биир туттуу. Ону таһынан өссө ыах диэн холобура Амма аччыгыйын сааскы кэмигэр да баарынан ыаллаан көрдөхпүтүнэ бары аахпыт дьон буолаҕыт. Ол онно били мөссүйүөҥҥэ кыра уолаттар кэпсэтэллэрэ. Ону эн кимҥиний диэн буолар. Ону мин ким уолабын диэтэтэй биирдэрэ аны онуоха хоруйдаан Амма аччыгыйа чэ диэн кэбиһиэххэ. Мин Молоох уолун уолунабын диир, Молоох уолун уолунабын. Ол Молоох уолун уола диэн баара. Ону мин Хабырыыса Бүөтүрүн уола диэн биһиги диэкки эмиэ туттар буоллахпыт дии, хайаан даҕаны. Ол ону билигин өйдөөбөттөр манна. Анаан хоруйан хахамсыйан ааттанарым курдук өйдөөннөр дьон үтүктэн хаҥара сатыыллар уонна хатаан хаҥарбаттар. Ким эрэ Бөтүрүүсэ игин дииллэр, олох да суох киһини. Мин аҕам хаһан да Бөтүрүүсэ буолбатаҕа, Бүөтүр диэн. Ону били эһэм Хабырыыса диэнин ол өйдөөбөх буоланнар Бөтүрүүсэ дии сылдьаллар. Олус хомолтолоох. Хата ити өйдөбүл диэн баар, тыл ситимэ диэн баар, олору сахалыы өйдөөх киһи туох да эрэйэ суох барытын өйдөөн ылар буолла. Тоҕо диэтэхпинэ, саха тылыгар оннук туттар үгэс баар буолла. Ол ханна баран хаалла, ханна баҕарар илиин арҕаа хоту соҕуруу оннук тутта сылдьаллара буолуо, ким эрэ уолун уола диэн. Эбэтэр быһа Хабырыыса Бүөтүрэ диэн. Хабырыыса Бүөтүрэ. Ол уола буолла Хабырыыса Бүөтүрүн Мэхээлэтэ диэн холобур. Хабырыыса Бүөтүрүн Мэхээлэтэ. Итинник хаҥа сахалыы хаҥа. Хайа баҕарар улууска баар хаҥа. Ол сорох улууска умнуллубут эрэ буруйдаах. Онон ити бэйэбит ааппытын-суолбутун сөпкө хаҥара сылдьыахтаатыбыт. Ону ити дьэ киһи сатаан өйдөөбөт олурҕа боҕойо ааттара тахсаллара. Ити кыыһа диэн, уола диэн баар буолтун кэннэ. Ону судургу ол ким эрэ ким эрэ диэн буолуохтаах. Холобур, Дыгын Бөтөкөтө диэниҥин курдук Бөтөкөтө хас да уоллаах, олортон биирэ ол ханна эрэ сэриигэ сылдьыбыт үһү. Ону аакка олус улахан суолта биэриэхтээхпит. Биһиги омук буоларбыт, саха буоларбыт ааппытыттан көстүөхтээх. Ити бүрээттэр атын даҕаны түүр омуктарын ааттара көрдөрө сылдьар дьон, хапкаас омуктарын ааттара. Онтуларын ыһыктыбаттар. Биһиги буоллаҕына эрдэ олус бэринэн кэбиһэммит, нууччамсыйаммыт, ааппыт нууччалыы баран хаалбыт, сахалыыбыт хаалбатах. Аҕыйах сиргэ баар сахалыы араспаанньалаах, ол араспаанньалар сорохторо сүтүтэлээбиттэр. Ол сүтэр буоллахтар, сорох дьон өлөллөр игин уонна кыыс игин төрөөн араспаанньата уларыйан хаалар, онон хаарыаннаах сахалыы ааттарбыт сүтүтэлээн иһэллэр. Ону сүтэрбэххэ байытан уруккуну тутан ылан иһиэххэ. Олох урукку сахалыы ааттары ылан истэххэ, ото дьон үксэ сахалыы ааттаах буолуо буолла. Ону билигин дьэ ити онно-манна барыы-кэлии, сылдьыы элбээн ыччаппыт даҕаны өйдүү истэр билэр буолбут. Бу олох эһиги сахалар эрээригит тоҕо ааккыт суоҕуй? Игин диэн наһаа нууччалар этэллэр уонна сөбүлээбэттэр үһү. Эһиги аата суоххут диэн. Уонна аттах христианин буолаҥҥыт өссө нууччалыы ааттааххыт диэн нууччалыы ааттаахтарын сөбүлээбэттэр. Оттон билигин бэлиитиктэр төттөрүтүн куолулууллар дии. Киһи барыта нууччалыы христианныы ааттаах буолуохтаах дии. Православнай ааттаах буолуохтаах. Онон ити аат туһугар улахан охсуһуу буола турар. Улахан охсуһуу дьиҥинэн хайа баҕарар омук бэйэтин үгэһинэн ааттыыра көҥүл буолуохтаах. Көҥүл. Ол ону көҥүлэ суоҕа. Сэбиэскэй кэмҥэ мин улахан кыыспын Айталы диэн ааттатаары дьэ оҕоломмут киһи үөрэн-көтөн Хаахсаҕа бардым. Ити доҕордоһуу болуоссатыгар турар этэ. Оттон биир эдэр баҕайы нуучча кыыһа олорор. Өрөбүл субуота субуота быһыылаах. Тоҕо оннук үлэлииллэрэ буолла? Киһи сүөһү суох. Ол иһин этэбин. Ону дьэ оннук диэн этэммин төрөөбүт сибидиэтэлистибэтин биэрэбин. Суруйар уонна туох диир, Айталы диэн аат суох диир. Кини билэр үһү. Дьэ, хайдах гыныахпыный? Мин этэрим олох суолтата суох. Оттон остуолун дьааһыгыттан биир кыра баҕайы, чараас баҕайы кинигэни ороон таһаарда уонна оттон көрөр. Оттугар суох үһү. Ол дьэ аны суруйбута буочара куһаҕан баҕайы. Дьэ мин докумуону толороллорун көрөөччүбүн ээ. Оччотооҕу тууһунан эҥин да өссө суруйбут буолаллар бааспарга. Онтум үчүгэй баҕайытык дьэ дьэрэлийэ сылдьар. Мантан буоллаҕына дьахтар куһаҕан буочарынан суруйбут, туус буолбатах, ол быраабылалара буолуохтаах, көннөрү чэрэниилэ туус. Онтум өһүргэнэн олорор киһи бу аһаатар тоҕо кисэйэн суруйбаппыный, хос суруй диэн ону модьуйдум. Онуоха мөккүспэтэ, тук курдук суруйда. Хата баарыҥҥытааҕар да өссө куһаҕаннык суруйбут. Уонна үрдүгэр копия диэбит. Оо, дьэ миигин өлөрөн түһэрдэ олох. Дьэ атаҕастабыл да буолар эбит, муҥутуур атаҕастабыл диэн. Мин манна үөрэн-көтөн, олох кынаттанан кэлбит киһи этим уонна оннук барыахтаах этим. Бу оҕом аан маҥнайгы ийэ дөкүмүөнүн ылан бараммын. Ону куопуйа диэни тутан таҕыстым. Бу оннубуттан хамсаабакка олороммун. Дьэ, итиитик атаҕастабыллаах сыһыан баара. Мин ону илэ билэбин, ол билигин сааһырбыт дьахтар буолта бука баара буолуо. Ол сөпкө үлэлээбиттии, сөпкө быһыыламмыттыы, тыа быһыыламмыттыы. Ону өйдүүр буолта дуу, өйдөөбөтө дуу иһин диир. Итиитик. Онон тыаҕа хайдаҕыный ааттаан хайаан олорбуттарын билбэтим, манна олох атаҕастабыллаах этэ диэммин олох доргуччу, дуораччы этэбин. Олох илэ бэйэм билбит суолум буолар. Олох ибэтиэй быһыы буолла бу оҕо төрөөһүнэ диэн, ону ааттааһын диэн. Сахалар илин да, арҕаа да, хоту да, соҕуруу да былыр нуучча тылын тугу даҕаны харыстаабакка диэххэ дуу, туохтан да иҥнибэккэ барытын сахатытан кэбиһэллэр. Ол иһин саха тыла оҥорон кэбиһэллэр, саха аата оҥорон кэбиһэллэр. Дорҕооно барыта дьүөрэлэһэр. Холобура, бу хаһыакка суруйаллар билигин урукку дьоннор ааттарын. Ол ааҕан иһэр киһиэхэ наһаа үчүгэй, кырдьык сахалыы баҕайы. Холобур, Сэппэкиин Дьөгүөр диэн, Сэппэкиин Дьөгүөр. Маттыкайбыт кимий? Сэппэкиин диэммит нуучча араспаанньата эбит, нууччалыы. Сөпүөткин диэн, Сөпүөткин. Туох Хаҥалас киһитэ эбит. Дьэ, хата бу үчүгэй баҕайы буолла Сэппэкиин диэн, Сэппиэкин диэн, Сэппиэкин. Сахалар оннук саҥараллар, ол хаҥаластарбыт диэн ону нууччатыппат буолбаттар эбит, эй, сахатыппат буолбаттар эбит, булгуччу сахатыталлар эбит. Бу киһи күүһэ бэрт эбит уонна ол онон салыннаран дьон баран истэҕинэ аатын кимий ханна сылдьаҕыный диэн ыйыппыттарын Сэппиэкин диэн Сэппиэкин Дьөгүөр диэммин диэбит. Арҕаа Хаҥалас киһитэ эбит. Арҕаа Хаҥалас оло бухатыыр. Бу киһи Сөпүөткин Егор диэн ааттааҕын ол Сэппиэкин Дьөгүөр диэммин диэн этэр. Ону убаһа тириитэ оһоннооҕун иһин Убаһа Сэппиэкин диэн ааттаабыттар. Дьон ааттыыр. Убаһа Сэппиэкин диэн. Олор бэлиэ аат, туох даҕаны куһаҕана уох дьиҥинэн убаһа диэн бу 19-сүүс үйэлэр быыстарыгар олорон ааспыт киһи эбит. Ону билигин да онно таас мэҥэтэ турар диэн суруйбуттар. Дьиҥинэн таас мэҥэ турбата буолуо, сытара буолуо. Ону олохтоохтор билэн эрдэхтэрэ, баҕар, туруору даҕаны баара буолуо оччотооҕу. Биһиги диэки уоруна тааһа курдук сытар буолар этэ, олох былыргы сир сиргэ иҥэн киирэн хаалбыт буолар олох барбах көстө сытар. Ким да тыыппат, көтөҕөлөөбөт, орообот, аты иһиргэ бырахпат этэ. Билигин олох көстүбэт буолтара буолуо диэн. Ол мин оҕо эрдэхпинэ мин өбүгэлэрим көмүллүбүт мэҥэлэрэ буолуо дии саныыбын. Ол кинилэр олохторугар баар эбит этэ. Ону оҕо дьиэтиттэн тахсан оҕолору кытта оонньуу сылдьаммын көрөммүн дьиктиргиир этим. Онтон кэлин сылдьыбатаҕым, ону боболлор этэ, көҥүллээбэттэр эбит этэ. Ону ол оҕолор, мэник оҕолор дьон көрбөт кэмигэр туханнык уонна илдьэн оонньуу сылдьыбыттар эбит. Кэлин арыый ол өйдөнөн боболлорун иһин билэн ол диэки сылдьыбат этим. Аны туох көннөрү тылбытыгар киирдэхпитинэ «а», «ан» диэн сыһыарыылары араарбат идэлээхпит. Бара турар диэни баран туран иҥин диэх курдук саҥарар эбэтэр уҥа сытар диэни уҥан сытар диэни уҥа сытар диэн иҥин суруйуу саҥарыы баар. Бу аһыы олорор үһү уонна аһаан олорор үһү диэн тус-туһунан тыллар дии. Ол ону араарбакка уҥа сытар диэн олох мин санаабар табыллыбат уҥан сытар буолла, уҥан, уҥан бүппүт, уҥмут киһи. Ону уҥа сатыы сытар киһи буолбатах. Итииттиктэр биһиги өйдөөн истэр буоллахпытына эрэйдээх тыллар буолаллар. Оттон өйдөөн истибэт киһиэхэ хайата да биир быһыылаах. Сөп эрэ, сыыһа эрэ, ону кини өссө кыайан араарбат буолуохтаах истэр киһи. Билигин үлэ-хамнас диэн тылы дьэ элбэхтик туттуллар тыл билигин даҕаны. 90-ус сылларга уонна оттон арыый да кэнники сылларга дьэ кэпсэтии буолар, хайа хайдаххытый, тугу биллиҥ эҥин диэн. Ону үлэ баар, хамнас суох дииллэр. Ону сахалыы үчүгэйдик билэр буоланнар тыл оонньуутун оонньууллар быһыылаах дии саныыр этим. Оонньуу курдук саҥараллар оонньоон. Оттон буоллаҕына хамнас диэни зарплата диэн өйдүүллэр эбит, үлэ-хамнас диэн. Оннук буолбатах, хамнаа диэн тылбыт сылдьар, хамнаа. Үлэлиир-хамныыр, ким үлэлиир-хамныыр ол чэгиэн буолар игин диэн курдук. Онон ити үлэ-хамнас диэни олох үчүгэйдик өйдөөн кэбиһиэхтээхпит, билиэхтээхпит. Үлэ-хамнас аны үлэлиир-хамныыр, үлэлиир-хамсыыр буолбатах, хамсыыр диэн ити хамсыыр, хамсанар диэн буоллаҕа дии. Оттон үлэлиир-хамныыр диэн ол үлэҕэ быһаччы сыһыаннаах, улахан хамнастаах киһи этэ диэн, ол баайга хамнааһый дьыбыта диэн кэпсэтэллэр этэ. Аны мин оҕо эрдэхпинэ, дьэ улааппытым да кэннэ, ол баайга хамнааһый дьыбыта диэн кэпсэтэллэр этэ. Оттон бэйэлэрэ хамнаан сылдьыбыт дьон хамнаан сылдьыбытым дииллэрэ буолуо. Үлэтин-хамнаһын үгэнэ үгэн диэн хамнаатаххына аһыыгын диэн хамнаатаххына онон булгуччу хамныыгын, ол аата үлэлиигин. Оттон хамсаа диэн двигаться диэн буолар. Хамсаа. Туох барыта хамсыы буолла. Ону билиэхтээхпит онон хамнаа диэммитин үлэҕэ сыһыардахпытына үлэлиир хамсыы, үлэлээ хамсаа диирбит олох сыыһа буолан тахсар. Уонна ол хамнас диэн зарплата буолбатах, хамнас диэн хамнааһын. Билигин ити элбэхтик түбэһэр бу туох барыта кэмнээх-кэрдиистээх буолар диэн. Ити олох сыыһа туттуу. Кэмнээх-кэрдиистээх диэн буолбатах, кэмнээх-кэрдиилээх диэн буолар. Кэмнээх-кэрдиилээх. Ый кэрт диэн, ыйар кэрдэр диэн. Ол кэрдии диэн бэлиэ охсуу курдук быһыылаах, бэлиэ охсуу, кэрдии. Ол кэрдии кэрдиис буолбатах, кэм кэрдии диэни хайа баҕарар туруктаах түбэлтэҕэ кэм кэрдиис диэн кэбистэххэ сыыһа туттуу буолар, кэм кэрдиис. Аны кэрдиистээн ким да тахсыбат, көннөрү кэм кэрдии кэрдэн бэлиэтээбит иһиттэрин курдук өйдүөххэ кэм кэрдии. Аны бу туох диэн баара дьэ сыдьаан диэн тыл. Сыдьаан диэн бу инники сүһүөх киһи дуу, кэнники сүһүөх киһи дуу. Эһиги туох диэххиний? Мин санаабар, кэнники сүһүөх киһи. Бастакылартан хойут төрөөбүт киһи сыдьаан буолар. Ол бастакылар сыдьааннара буолар. Ону буоллаҕына биһиэхэ төттөрү буолан тахсар. Холобура, хаһыакка Саха сирэ хаһыакка маннык диэн төбө баар этэ. Маннык төбөлөөх ыстатыйа матырыйаал Дьаамсык сыдьааннаах Добрянцев диэн. Дьаамсык сыдьааннаах Добрянцев. Дьэ бу хайдаҕый? Добрянцевпыт оччоҕо олох былыргы киһи буолар дуо, дьаамсыктар үөскүөхтэрин иннинээҕи? Ол аата киин Россия былыр олорбут киһи буолан тахсар. Оттон кини сыдьааннара кэлэн дьаамсык буоллахтара. Ити олох төттөрү өйдөбүл тахсан кэлэр. Онон тылы өйдөбүлүнэн ситимнээн аҥарарбыт кыаттарбат киһиэхэ өйдөбүлүнэн ситимнээн. Тыл сокуона буолла, өй-санаа сокуона тылы өйдөбүлүнэн ситимнээҥҥин саҥарыахтааххын. Оттон өйдөбүлүнэн ситимнээбэххэ мээнэ саҥарар буоллаххына, хайдах сатаныаххыный? Өйдөспөт буоллаҕыҥ. Онон бу дьаамсыктар удьуордара Добрянцевыгын диэн эппиттэрэ буоллар сөп буолуоҕа эбит, удьуор. Эбэтэр дьаамсыктар сыдьааннара диэн. Ол элбэх дьаамсык олордоҕо дии. Ол эһэтэ, хос эһэтэ эҥин бары дьаамсыктар буолуо, аҕата дьаамсык буолуо баҕар. Аны биир туох эмиэ төбө баар этэ, часкыйбытынан хоммут диэн, часкыйбытынан. Дьэ ититтиҥ эмиэ өйдөбүлүгэр табыллыбат. Часкыйбытынан диэн сибилигин часкыйа олорон тугу эрэ гыммыт буоллаҕына этэ, часкыйбытынан хаба түстэҕин диэн. 1971 сыллаахха тохсунньу түөрт күнүгэр олунньу түөрт күнүгэр, олунньу түөрт күнүгэр буолуо суруйааччылар мунньахтарыгар биир мөккүөр үөскээччибитэ, чөккүөтүйэ да сылдьыбыта диэххэ сөп. Онно Ньукулай Хаабылыскай Чысхаан биир сэһэнигэр кутуллубутунан пиибэ диэн туттубутун сөбүлээбэтэхтэрэ суруйааччылар. Бу туох уратылааҕый кутуллубутунан пиибэ диигин диэн. Ону оҕонньор улаханнык мөккүспүтэ өһүргэнэн, сыыһа хайдах эһиги итиитик этэҕитий, кутуллубутунан пиибэ буоллаҕа дии бу олох атын диэн. Оттон саҥа кутуллубут пиибэ ол гааһа эҥин тахса илик буолан дуу, баҕар амтана эҥин атын буолуо. Ол иһин. Оттон ол атын түбэлтэлэргэ холой ыаммытынан үүтүгүн диэн буолла өйдөнөр. Суруйааччылар оннукка мөккүспэттэр. Кутуллубут туох ыаммытынан үүт диэн. Сылаас, үчүгэй минньигэс, иҥэмтэлээх. Оннук ити ынан диэн туттуу түһүккэ туттуллубут буоллаҕына суолтата уларыйар диэн кэпсэтии буолбута. Онон эһэ ол часкыйбытынан хоммут буолбатах, часкыйа хоммут диэн буолуохтаах, часкыйа хоммут. Ити часкыйа-часкыйа маһы кырбаан хоммут диэн эбэтэр часкыйа-часкыйа маһы кырбаан оччоҕо сөп буолар. Ити биһиги туох сыһыарыы, туох өйдөбүлү биэрэрин өйдөөбөт дьоммут элбэх. Онтубут тылбытын алдьатар буолла. Аны норуот эмчиттэрэ диэн билигин элбэхтэр, хата эмтээччилэр бааллара буолуо. Уонна сорохторо норуот эмчитэ диэн туох тыллаах-өстөөх бу идэҕэ ханнык тыллар туттуллубуттарай диэни олох өйдүү сатаабат дьон элбэх дии саныыбын мин. Өһүргэнимэ. Дьиҥинэн туох барыта төрүттээх-уустаах уонна ол хамсаабат, үгэс буолан хаалбыт буолуохтаах. Олор быраастар, хирургтар бэйэлэрин идэлэрин тылын таптаабыттарынан уларыппат буоллахтара дии. Барыта тиэримин, барыта уларыйбат чопчу тыл буолар. Сахалар эмиэ оннук тутта сылдьыбыттар тылы сүллэрдээһин диэн, бохсуруйуу диэн, көрүүлэнии диэн эҥин диэн туох баар тыла бүтүннүү сахалыы буолуохтаах. Ону билигин чүөрэ дьэ илдьииһит буолаллар. Илдьииһит киһи бэрт ахсааннаах буолуо ээ. Араа, илдьииһитин дьэ улахан идэ урут даҕаны. Киһи эрэ илдьийбэт. Илдьииһит ыраастаах, оннооҕор уллуҥаҕынан илдьийэр диэн кэпсиир киһилэрэ баар буолар эбит. Уллуҥаҕынан илдьийэр киһи, уллуҥаҕа эмтээх. Аны сорох да өссө үктүөччү диэн баар үһү. Ону билигин ким даҕаны буруйбат, тараһа туттуллубат быһыылаах, уохтар быһыылаах үктүөччү диэн. Ону мин ити урут хаһыакка дуу, сурунаалга дуу ааҕар этим. Үктүөччү. Оннук идэлээх киһи баар буолар эбит. Онон киһи диэн туох да олус мындыр, бэйэтэ курдары өйдөөн, маннык буоллаҕына үчүгэй буолуо диэн айан үлэлиир. Кинини ким эрэ ыйан-сирдээн биэрэрин курдук дьаһанар киһи баар буолар. Эмчит. Ол оттон дьэ чахчы улахан күүстээх эмчит буолар. Ону сүллэрдээһин диэн сүллэрдээх ойун диэн Илин олох улуу ойун. Киһи ис ыарыыларын Ол иһигэр баар ыарыылары уонна тугу үтүөрбэт ыарыылары игин муос үүннэринэн, оттунан оборон ылан эмтиир киһи силлэрдээһин диэн олох көрөн олордохторуна, турдахтарына ол муос үүннэринэн, тумус, тумус үүннэринэн ол тумсунан оборон ылар. Сүрдээх ол хомуһуннаах ойуттар буоллаҕа дии, хомуһуннаах. Оттон бохсурҕанньыт ойуттар бохсуруйан ылаллар. Ол бохсуруйалларыгар эмиэ тэриллээх буолаллар, сорохтор көннөрү айахтарынан, уостарынан оборон бохсуруйан ылаллар. Уонна сороҕор кыаммакка тугу эрэ үгэ туттан дуу ол бохсуруйбут ыарыылара бэйэлэригэр киирэн ыарытыннарыан, өлөрүөн да сөп. Олох сэрэхтээх. Аны былыр дьону абааһы ыарытыннарар диэн, ол абааһыны бохсуруйан ылбыт ойун дьэ өлөрүнэн кэмнэнэр. Сороҕор били кыаллыбакка оннооҕор тарбыйах абааһыта киирэн бу киһи иһин хайа тэбээри хаайар олор иһэ үллэн-үллэн иһин. Дьону хайдах эрэ кыах булунан таһаардаҕына оччоҕо тиллэр нарааҥҥытын көмөн игин һуох оҥорон кэбиһиэхтэрэ эбэтэр ханна эрэ баайар. Онон ити олох тус-туһунан идэлэр. Бохсурҕанньык диэн ити ким Владимир Ксенофонтов бохсуруйуу диэн улахан музыка айымньылаах, ол ити музыкальнай диэн мин музыка айымньылаах диэт, улахан музыка айымньылаах, музыканнан айан таһаарбыт айымньы, ол бохсуруйуу диэн. Ол ону мин көрбөтөҕүм, истибэтэҕим буолан баран эрэйэбин бу төһө даҕаны кыра буоллар тыа сиригэр олорбут кэмин өйдүүрэ буолуо уонна Куркуулукка олох сахалыы тыыннаах, сахалыы өйдөөх кырдьаҕастар олох хойукка диэри олорбуттара, олор иһин кэпсээннэрэ өйүгэр сылдьара буолуо уонна кэлин ааҕан билэн сөпкө суруйан күүстээх айымньыны айбыт буолуохтаах. Ону иһин хаһыакка хайҕаан суруйаллар этэ. Ону бу биир эмчит кэпсээбиттин мин быһа тардан ыллым. Сүллэрдээн эмтиирбэр бэйэм куолайбынан оборбоппун диэн. Бэйэм куолайбынан оборбоппун. Ону киһи куолайынан оборуо дуо? Куолайынан ыйыстар аһыыр сирэ буолла. Былыр чупчуруйан ылар ойуттар иһин эмиэ бааллар. Чупчуруйан. Ол эмиэ туспа ньыма. Обороллорун оннугар күүстэрэ бэрт буолан буолуо бука чупчуруйан ыраахтан гына чупчуруйан ылаллар. Аны бу киһи аттыгар анаммыт көтөрдөрө баар буолаллар эбит, кинилэр куолайдарынан оборобун диэбит. Ханнык сотолорбунан сотоннон оборобун да, ол көтөрүм көтөрүм аттыбар кэлэн бэйэтэ оборон киирэн барар диэн. Дьэ бу маны көрбүт дьон эрэ кэпсиэхтэрин сөп, көрбөтөх киһи тугу кэпсиэҕэй. Өбүгэм күүһэ ыраахтан кэллэ. кэлэр диэн этэр эбит. Ыраахтан кэлэр. Онон дьэ былыргылыы туох эрэ улахан кистэлэҥ идэлээх киһи буолан тахсар. Бүлүү эмчит Ньургуйаана диэн суруллубут. Аны Филиппин хиилэрдэрэ сүллэрдээн эмтииллэр эбит ээ диир суруналыыс сүллэрдээн. Ону биирдэрэ оннук ыарыыларын оборон ылабын диэбит. Оннук ыарыыларын оборон ылабын. Ити бохсуруйуу буолар, сүллэрдээһин буолбатах, сүллэрдиир буоллаххына ол тэриллээх эппитин курдук тумус үүннэринэн баран обороллор эбит сүллэрдээх ойууттар сүллэрдэрэ диэн ол үүннэринэр тумустара. Оттон бохсуруйуу диэн көннөрү тугунан уоһунан, айаҕынан тугуҥ киилэриҥ инньэ гыммат, киилэр илиитинэн киһи иһин хайыппакка ыарыытын бүтэйдии ылар, ороон ылар курдук ылар эбит. Бу дьикти илиитин иһигэр уган ылар, туох туох да баас-үүт чэригин хаалбат. Олох дьикти дьоннор эмиэ. Аны бу эмчит этэр эбит сүллэрдээн эмтээһин диэн ыарыыны оборон ылааһын ааттанар диэн. Оборон ылааһын буоллаҕына бохсуруйуу буолар, оттон туспа идэ. Мин удаҕаммын, дьугурдаахпын диэбит. Дьэ доҕор, олох билиҥҥи кэмҥэ удаҕаммын, ойууммун эҥин дэнэр дьоннор бааллар. Ол чахчы бэйэлэрин билинэр, итэҕэйэр буолан итинник этинэр буолуохтаахтар. Ол ону биһиги уруккуну санаан көрдөхпүтүнэ, Хонтокуобу улуу ойун, айыы ойууна дииллэр буолан баран, ону мин ойууммун диэн суруйбута эбитэ түһүөҕэ. Улуу айыы ойууна эҥин дииллэр. Ону айыы ойууттара диэн эрдэ уо оҥоһуллубуттара. Биир даҕаны айыы ойууна онтон кэлин үөскээбэтэх гына кэпсииллэрин истэр этим. Аны ат туйаҕын иһэхтиир өтүйэлэрин туппутунан сылдьар дьон эбит диэн. Ат туйаҕын иһэхтиир. Ат туйаҕын иһэхтиир диэн тыл туттуллубат этэ. Ити эмиэ билбэт буоламмыт, сатаабат буоламмыт итинти хаҥарабыт. Иһэх да диэни сорохтор билбэттэрэ буолуо. Билигин аты көрүммэт буоланнар ол ат иһэхтэнэн хааларын, ону хайдах иһэхтиири илин көрбөтөх буоллахтара. Ону итичэ сыыһаллара иһин өйдөнөр. Онон баран маны иһэх диэни, иһэхтиир диэни туттар буоллаххына, сөпкө туттуохтааххын иһин биир билэҥҥин. Тыл үгэһэ диэн баар буолар. Саха тылын үйэлээх уоһа. Ол ону дьон хайдах туттар эбитий, хайдах туттар этэй? Онон ат иһэхтиир диэн буолар. Ат иһэхтиир. Ат иһэхтэнэр, ол иһэҕэ биллэн турар туйаҕар баар буолар, хаар бөтөхтөһөн хаалар, тоҥон мууһурар, ол ону хоҥнороллор. Анал өтүйэннэр. Оттон иһэхтээһин диэн атын да тирэнэн хайаан да үчүгэйдик айанныыр буолла. Дьэ, Саркози ырылыыр ыт буолан тахсар диэн, ырылыыр ыт буолан тахсар диэн Кыым хаһыат суруйбута. Ырылыыр ыт диэн суох. Бу сыыһа бэчээттэнии дуу, кини итинник суруйбуттар дуу, ону мин кыайан быһаарбаппын. Оттон ырылыыр ыт диэн туттуллубат, суох. Ыйылыыр ыт диэн баар, ыйылыыр ыт бу ыйылыыр ыт диэн олох дьиҥнээх ыт, куһаҕан, түөкүн, олох киһи сыбаҕатыспат киһитэ, булсубат киһитэ ыт киһи. Аны ырайар ыт диэн баар, ырайар ыт диэн, ырайар ыт, тоҕо эрэ ырайар диэн, ырай игин диэн урут өйдөбүллээх, суолталаах тыл баар буолуохтаах, ол ол оттон тахсыбыт ырайар ыт диэн. Онон Саркози тоҕо ырайар ыт буолбутун хаһыаттан аахпыккыт буолуо. Биһиги өс хоһооннорун, өс номохторун, сомоҕо домохтору эмиэ үчүгэйдик билэн туттар буоллахпытына, тылбыт, саҥабыт байар, тупсар, күүһүрэр, сытыы тыллаах-өстөөх дьон баар буолаллар. Оннук өс хоһоонун иһин сомоҕо-томоҕу туттар. Олор кэпсээннэрэ кэрэхсэтэр. Холобура, биһиги аныгы дьон оннук тылбыт суох буолан саҥабыт салаҥ, дьону кэрэхсэппэппит, иһитиннэрбэппит, иһиллэппэппит. Ону уһун оту оттообоппут диэн. Төбө, уһун оту оттообоппут. Дьэ маннык туттуу суох этэ. Маннык тыл суох. Олох сыыһа туттуу. Ити тыл уларыйар, тоҕо эрэ уларыйталаан хаалаллар. Уоппут от буолаҕына. Уһун уоту оттубаппыт диэн буолуохтаах. Уһун уоту. Уоту оттуур, уоту оттуу олоҕу салҕааһын буоллаҕа. Уоту оттуу. Онон уһун, уһуннук олоруохтаахпыт диэн тылга өйдөбүлгэ тутталлар, уһун уоту отун диэн алгыыллар, уһун уоту отун диэн. Уһун оту оттоо диэн буолбатах. Ол эн уһун оту хантан талан булан оттуу сылдьыаххыный да? От хойуу буолуохтаах, сүмэлээх буолуохтаах, ол үчүгэй буолла. Оттон сиппит от буоллаҕына уһун да кылгас да, тороххой да, ньирээйи да оһоҕос буолуо. Ол ону аахсыбаттар, аахсыбаттар. Уһун оту оттоо, кылгас оту оттоо диэн ким даҕаны эппэт. Уһун уоту оттор туһунан кэпсэтии буолар. Уһун уоту оттор туһунан. Уһун уоту оттор буоллаххына, дьоллоох киһигин. Уһун үйэлээххин, үчүгэйдик олороҕун. Уһун уоту оттор. Онон алгыс баһа дьэ сыаланнын диэн итини этэр буоллахтаах. Итинник үчүгэй алгыһы уһун уоту отун диэн. Билигин чэ чэй туһунан кэпсэтиэххэ. Биһиги сорох түөлбэлэргэ чаай диибит, нууччалыы чаай, оннук нууччалыы да саҥарыллар буоламмын саха тылын курдук иһиллэр тыллар бааллар. Оттон чэй диэн уларыйбыт нуучча тылыттан, онон ити литэрэтиирэлии оттон мин ити саҥабар, урукпар киллэрэ сатыырбынан, өй угарбынан лиитэрчэ тылга чэй диэн буолар, чэй, чэйдээ. Онон ити уларыйбытын мин сөбүлүүбүн, чэй диэни оһох хатыйбыт, ол аата нуучча чэй диэбэт буолла, чаай, чаай диир. Сунтаарга чээй дииллэр, өссө чээйдээ диэн. Леонид Поповка тыл баар чээй диэн. Аны бу чэйин бардарда диэн тутталлар эбит, эбэтэр бу киһи бэйэтэ оннук туттубут чэйин бардарда диэн итинник этэр баар да буоллаҕына мин сөп диэмээри гынабын. Чэйин бардарда диэн маннык дьаһайар туохтуурунан сатаан киһи үөскэтиэ суох өйдөбүллээх тыла. Чэйиҥ чэйиҥ маҥнай кээһиллэр, чэйгин кээс диэн тугу оту кээһэҕин, ол туспа эмэ дьарык, чаайы кээһэҕин, онтукайыҥ миги тоһутан ылаҥҥын туоххар чаанньыккар дуу, ханна дуу кутаҕын, угаҕын, оттон туоххун билиҥҥи от чаай буоллаҕына ону ньуоскуннан баһан эҥин кутуллар буолан онтуҥ дьэ кээһии аатырар. Хамса табаах кээһии чэй диэн эмиэ олох өс хоһоонун курдук угулуччу туттулла сылдьар тыллардаах этибит. Хамса табаах туһугар уонна кутуу чэй туһугар диэн. Кутуу чэй, кутуу, кутуу, биирдэ кутуу кутар чай. Ону билигин чэй дэлэйэн кутуу чэй игин диэн туттуллубат буолла. Ол гынан баран былыргыны кэпсииргэ, сэһэҥҥэ, кэпсээҥҥэ эҥин баҕас көҥүл туттуллар буолла. Ону туттуллубатаҕына хайдах хатаан айымньы буолуой? Чэй маҥнай кээһиллэр диэтим, онтон барыыта кэлэр. Барыыта кээһиллэн баран барбыт дуу, барбатах дуу. Барбыт буоллаҕына үчүгэй диэн, амтаннаах диэн, хойуу диэн, барбатах буоллаҕына дьэ иһиллэр. Ити барбыт, барбатах диэн тыл саха тылыгар баарын билэҕит. Барбатах балык минин курдук батыа бүтүө дойду диэн, аллараа дойду. Барбатах балык минин курдук батыа бүтүө дойду. Онон барбыт балык минэ ордук үчүгэй, амтаннаах уонна өҥө даҕаны атын буолар эбит. Онон ити сахалар мындыр өйдөрө биһиги тылбытын киэргэтэр. Ону аныгы сахалар бардарда диэн тутталлара мин санаабар толооһурдар, бардарда, чэйи бардарда диэн. Өйдөбүлүнэн сыыһа диибин мин. Этиитэ эмиэ сыыһа, тылы ситимнээн саҥарыыта. Дьаһайар туһаайыы туттуллар түбэлтэтэ буолбатах диэн ким да дьаһайбат, ону киһи бэйэтэ оҥорор. Аны өссө биир киһи чэйин барыарта диэбит, барыарта. Барыарар, барыардар диэн тутталлар да, ол эмиэ сыыһа туттуу буолуохтаах. Кээһэр буоллаҕа, кээһэр. Ол онтугата дьэ барыан сөп, барбыт чэй диэн, барбатах чэй диэн буолан тахсар. Онон тылбыт үгэһи тутуһа сылдьар буоллаҕына үчүгэй диибин мин. Оттон үгэс кыайан тутуллубат, тутуһуллубат буоллаҕына, онтон туоруур, бэйэҥ талбыккынан саҥарар буоллаххына, ол онтуҥ барыта сөп буолбат, сыыһата элбэх буолар, хатамньыта суоҕа. Ол иһин үгэстэн туоруур үксүгэр үчүгэйи аҕалбат. Бэккэ табыллыбыт туох эрэ баар буолуон сөп, үгэстэн туораан баран үчүгэй, ол оннугу эмиэ түбэстэххэ эрэ билиэххэ сөп. Онон дьэ бүгүҥҥү кэпсэтиибит манан бүттүн. Истибит дьоҥҥо махтанабын, аныгыскы диэригэ диэри. Биэрии диибин маны. Онон аныгыскы биэриигэ диэри.